Seumbahyang jamaah. Seumbahyang jamaah. Nyoe ka dobeh seumbahyang jamaah lé. Meunyoe tatem seumbahyang jamaah 10 teuh. Umpama 10, bèk le-le that, cit ka umum 10 mandum. Ha, meunyoe na meukawen dua droe teuk, nam tamah 12, bak linto. Nyan pih phon-phon pih jak, dudoe hana jak lé. Kira-kira ka tu'oh, ka teupat lhok ngon dua nyan hana jak lé. Nyoe awai-awai jak, man pih hana tamong awai teuka keunong daimum. Soe nyang seumayang jamaah, imum, makmum. Geutueng ata teungku imum tok. Makmum man 10 tan geutueng. Nyang geutueng teungku imum, nyan pahala ban saboh meulasah geubri. Karena na geutueng sidroe. Hai teungku, hana geutueng ata teungku imum. Allah geutueng ata makmum. Na makmum 10, sidroe geutueng lam kawan ata bak sagoe. Uwab geutueng ata makmum sidroe, pahala ban saboh meulasah geubri. Hai teungku, ata teungku imum hana geutueng, ata makmum tan geutueng. Allah geutueng jamaah. Allah geutueng jamaah. Nyang dari jamaah hana teubiet kan? Hana geutueng ata teungku imum, geutueng ata makmum. Hana geutueng ata makmum, Allah geutueng jamaah. Maka ureueng salat jamaah pahala ban deungon 27 dari seumbahyang seorang diri. Karena na nek sidroe, nek agam. Kakek meunyoe ureueng agam, akek meunyoe inong nek. Jadi nek agam nyan, kok yakin ureueng, that-that seumayang jamaah goh tinggai. Jadi paih saboh uroe ujeuen. Geukheun bak peurumoh bak nek inong, "Lôn kujak meuseujid seumayang." Kheun nek inong, "Bèk neujak, keuadaan ujeuen leuiek reubah neuh droen ka tuha. Bèk ka tham-tham lôn." Ka keuh di nek inong hana that peugah haba. Cok bajèe keunoe, suet bajèe lamari jok. Sôk bajèe pinggang ija krông, sôk piah beurangkat. Teubiet teuk jak jamaah meuseujid, nek agam, ureueng kok tuha. Lheueh kiban bak geujak bak leuen di rumoh geulue. Meusireup pèe rubah, meujungkat aki u langèt. Ka kabeh meulabô, ija krông meulabô, bajèe meulabô, kupiah nyang tinggai. Geuwoe teuk lom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyang peue ka lom? Reubah aku. Ka lheueh kupeugah tanyoe bèk neujak lé u meuseujid neuseumayang inoe rumoh, droen ka tuha, neu-eu ilèe ka geulue. Idroen hana lé bungong bak tapak. Neu-eu ilèe keu ka kabeh meulabô, ija krông bajèe ka meulabô, di ujeuen hai kuseumeurah. Mé lé dawa ka lheueh kumé mong blah manyam. Rupanya geuulang mong blah manyam. Seubot mong blah manyam mé lhèe. Kam dawa lé na dua. Bocok bajèe keunoe lom. Ka suet bajèe nyang meulabô ka tiek lam ember. Suet lom lamari sôk lom. Sôk bajèe, sôk ija krông, sôk kupiah ka teubiet lom jak meuseujid. Lheueh kiban bak geujak ikeue rumoh geulue mupèe reubah lom. Oh, su sigoe. Ka lom. Beudôh woe lom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoe padum goe ka kupeugah. Cit klo na kupeugah, han kubijak lé, inoe seumayang di rumoh, droen imum lôn keu makmum. Pakon han deungoe lôn bacut pih droen ka tuha, hana pat neumumat lé. Nyan watèe meusireup pat neumumat bom punyueng. Mé ka dam-dam lôn pahala jamaah 27. Ka peuet goe ka reubah, goe ka iwoe droe mantong jak-jak. Cok bajèe keunoe lom, ka suet lom. Nyan lam ember ka dua boh, ka dua pasang. Kheun peurumoh, nyoe hana lé. Nyoe bajèe ka lhèe boh. Nyoe reubah sigoe teuk, nyan daster lom sôk. Ka geujok lom, di nek inong pih paih goe akai. Ka peusôk lom ija krông, sôk bajèe, sôk kupiah ka jak lom. Jak, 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 laju meusireup lom pèe reubah lom. Oh, laju. Ka reubah lom. Nyan ureueng dan sidroe. Geubeudôh geumumat-mumat ka u rumoh lom, "Assalamualaikum." "Oh, ma, lakoe nyoe saboh." Geuseuôt, "Memang cit saboh lakoe." Hai pike lôn keudroe neueu lé ka lhèe goe, ka reubah hai lôn kuseumeurah lagèe nyoe. Ya Allah, lôn ka tuha neueu lé. Rhah aju sigoe tulak sikat sigoe pahala. Apoh hék ma bak tapeugah-peugah mantong, mita yue bak droe ngon pép-pép. Seubeutôi jih rhah bajèe kon tugaih ureueng inong, tugaih kamoe agam. Ha, peuék ié kon tugaih ureueng inong, tugaih kamoe agam. Blah kayèe kon tugaih ureueng inong, tugaih kamoe agam. Mandum kon tugaih ureueng inong, tugaih kamoe agam. Ureueng inong duek solek-solek mantong khadam lakoe. Berarti teungku lôn ka 20 thôn kumeukawen keunong peungeut. Ka hom na inan. Di kamoe cit hana that meupeugah dah keu. Tapi kon keunong peungeut. Seubeutôi jih kan, bèk neununtut, bèk neununtut. Nyoe nuntut lalu nyoe. Sabab droen hai na khadam lakoe lagèe seubeunarnya hai. Peue droe na pernah watèe woe lakoe na seunyum, hana kan? Hana pat tacok. Na seunyum nyoe na tajok péng. Nyan takheun lam sikrek. Ka manoe-manoe ju nyan tajak bak toko Harmoni. Seunyum. Nyoe seungoh tajak u blang, nyan peunéh lom. Nyan muka-muka jeumubuen. Ka tatupat nyan seunyum. Padahai meunyoe hukôm droe, iwoe lakoe iseunyum. Mah hana lé goe teungku, lidah deuh jeuet cit. Meunyoe geuwoe lakoe ka hana pernah neubeudôh kan? Hana. Hana ureueng inong nyang ibeudôh woe lakoe hana. Malah andok yue cok, ka cok andok, "Ka neubeudôh cok keudroe nyoe." Na buet ulôn teungoh koh kèe. Hana beudôh. Maka jih bèk nuntut, bèk nuntut. Nah, uroe nan, man teungku tahôi keu lakoe bahasa-bahasa romantis jeuet, jeuet. Ayang, jeuet. Boh até, jeuet. Adék, jeuet. Ha? Papa, jeuet cit papa. Tapi meunyoe mantong igoe, göt, papa. Nyoe hana igoe, hai tiep di, fafa. Hampah lé. Nyoe, watèe mantong gohlom kawen, papa mama. Watèe lheueh kawen, he, he, he. Kok weueh tu meunan, he. Yoh awai, teuma peugah, "Adik udah bangun subuh, ayang." Dia gohlom. Nyan peureuseh lagèe ureueng balèe nikah lam kama. Meunyoe gohlom watèe meukeumah bu cok lom. Ipinah lom lé ara barô. Meukana aneuk meupeuek boh neusampoh abah. Lheueh pajoh bu abah kuto tulo. Teubiet-teubiet bak keudè, malèe bacut tan. Meukeujeuet lakoe lheueh pajoh bu sampoh abah ngon tutôp pintoe. Meukeujeuet-keujeuet tutôp pintoe itam siblah rupanya. Sampoh-sampoh abah lakoe. Nyoe phon-phon kawen ngon serbet, eh? Phon-phon kawen inoe pané lom. Tutôp pintoe pitan pané, kan bak boh putéh sampoh aki. Geujeuet tageujak u keudè peujeuet meukilat-kilat, meuminyeuk-minyeuk ata sambai bak putéh. Ka keuh meunan hom. Bèk, nyang bèk nuntut, meujeuet-jeuet ju trép-trép maté keudroe mandum, bah. Ka keuh nèk inong bunoe geujok lom. Ka jok lom. Beudôh nèk agam geuteubiet. Nyoe hana peugisa lé. Nyoe bajèe lam mari ka abéh. Nyoe meunyoe neugisa sigoe teuk, cok mari-mari peutreun iyup, teureubah sôk lom idéh iyup. Dak mubuet lakoe-lakoe lagèe nyoe. Beudôh nèk agam sôk lom. Watèe geusôk, geuteubiet. Ban geuteubiet ka teudong aneuk muda bak pintoe. Cukup gagah. Idong aneuk muda. Oh, na jak. Ayang meuseujid, ayang maah, pahala jamaah 27. Ngon soe jak? Sidroe. Ma nèk inong? Ji inong. Hana jak. Jeuet. Ék kok. Yue ék kok. Ék kong ngon keuneuk raja ék kong. Ka ék kong. Soe ka? Ék keunoe takuat teumanyong. Icok lé aneuk muda nyan mikot teuk. Imè ju lalé ék. Plap plup, plap plup, plap plup lalé ék. Kudeh troh meuseujid. Troh meuseujid beutreun. Treun. Tamong meuseujid seumayang nyoe. Angka ho kaya, ma ka padum goe tapeugah kuat that manyong. Ka tatem kok tanyong nyoe, tanyong jéh lom. Tamong ju. Geutamong ju nèk agam nyang seumayang. Lheueh seumayang, meuratéb-ratéb, lheueh meudoa-doa, lheueh seuduek, udah woe. Ban geuteubiet meuseujid, ka teudong lom jih bak pintoe meuseujid. Mantong goe ka preh lôn. Nyoe. OPP, ah. Hai pulang pergi. Bèk ulok-ulok droeneuh. Ék kok, ék kok lom. Ka ék kok lom lé jih. Iba ju lam ié, lam ié plap-plup, plap-plup, udeh u rumoh iba. Troh rumoh iba treun. Treun. Tamong dalam. Mang kah raya lôn kawoe. Kon tho lé kah ka peugah lé, keupeue lôn tamong ju wéh uri inong ka ipreh ka bunoe kah. Uri inong ka bunoe ka ipreh droeneuh hana peue-peue, dak ipreh ka hana sapat lé. Neutamong ju keudeh bèk kuat that teumanyong. Kon kah droeneuh keu ilèe ka peugah ilèe enteuk teukeudi na khaudi kutuho undang. Ma droen takuat teumanyong. Neutamong ju keudeh. An ka peugah nan ilèe soe nan kah göt that-that akai keu kajak kok lôn ka puwoe lom soe nan kah neuk meutuwah ka peugah bak lôn. Bèk keupeue nan lôn. Ka peugah, hana ka peugah lôn weueh ku bèk ku weueh até ureueng tuha. Boh ka jeuet. Nyoe kupeugah bèk yon jeuet. Oh, peue yon teuma meunan. Lôn Iblih. Teuduek geuh. Pop. Itu betul. Iblih ah. Beudôh. Beudôh. Kalau ubah meunan ho beda, beudôh. Nyan mubah aju muka jih. Mata-mata juga mubah. Kalau ubah ho beda kan? Klon. Mangka Iblih keu beungéh keu ureueng seumayang keu peue gaya gok. Kana beungéh keu jeuet kukok. Ha, han salah peugah, ha. Biasa meunyoe beungéh ka tulak. Hai. Droen bunoe neuteubiet dari rumoh neujak seumayang meuseujid nyoe. Ya, oh. Na trok. Na. Peue jeuet? Reubah lôn. Pat reubah? Miné bau. Nyan tareubah droe miné bau na lôn bunoe sampéng. Han deuh neueu lôn makhluk halôh. Nyan reubah droeneuh bunoe phon reubah, nyan Allah geupeuamphon desya droeneuh kareuna droeneuh jak jamaah. Walaupun gohlom trok jamaah neujak, Allah ka geupeuamphon desya kareuna niet neugöt that neujak jamaah. Oh, berarti reubah meunoe amphon desya lôn. Nyoe. Uma meude kubalek-balek ju. Ma ran ulok-ulok ureueng. Nyan neuwoe lom nyoe. Nyoe. Nyan cok bajèe lom nyoe. Nyoe. Jak meuseujid lom. Nyoe. Na trok. Ana. Peue jeuet? Reubah. Pat reubah? Miné bak coklat. Nyan reubah kali keudua na lôn sampéng. Tapi han deuh neukalon kareuna makhluk halôh. Nyan reubah kali keudua geupeuamphon desya mak neuh lé Allah. Berarti warga reubah, warga amphon. Nyoe. Oh, gèt that, peugah lom ju. Memang tuha-tuha ulok-ulok nyan. Nyan neuwoe rumoh neulakèe bajèe lom nyoe. Nyoe, na ijok bajèe, ijok. Na trok meuseujid, hana. Reubah lom, nyoe. Nyan reubah droen pat bunoe, miné bak miné. Nyan reubah droen kali nyang keulhèe, na lôn di sampéng, han deuh neueu. Nyan reubah kali nyang keulhèe geupeuamphon desya yah neuh lé Allah. Oh, berarti lhèe goe reubah, lhèe droe amphon. Nyoe. Nyan tamong lom nyoe, sôk bajèe. Nyoe. Teubiet jak meuseujid lom. Nyoe. Na teumé reubah. Hana lé ka kakok ikah. Keupeue kajak kok lôn? Nyang keuh, meunyoe seumpat reubah kali nyang keupeuet, geupeuamphon desya ureueng gampông lé Allah. Maka jih bunoe han kubi reubah lé, teutab kujak kok. Padahai watèe kukok geuhon, tapi kupeutheun. Kareuna meunyoe reubah kali nyang keupeuet, geupeuamphon desya ureueng gampông lé Allah Taala. Maka han kupeulheueh neuh. Makanya nyoe keuh nyoe godaan Iblih. Keurangan nyang kuteupeu kah Iblih meunoe hana kuék. Makanya kamoe Iblih, kamoe menggoda manusia nyoe semampu kamoe. Kareuna kamoe ka lheueh meulakèe bak Allah Taala, kamoe goda manusia nyoe geubi lé Allah geuyue goda nyang ék-ék. Meunyoe han ék, teutab kamoe han ék meuteumpu. Makanya Iblih nyoe, 'oh watèe goda manusia nyang cukup sakét digoda, reutak geutanyoe nyang beu-o mita ileumèe, ipeulaku tanyoe lagèe bola. Nyan Iblih peugah. Lagèe bola ipeulaku. Kiban ureueng peulaku bola, tipak keunoe, tipak keudeh, tiek keunoe, tiek meunan Iblih, itulak lé teungoh tajak. Itarek lé bak jaroe, ihue lé bak aki. Ngon bak tanyoe. Hi teusagai lagak tanyoe, hi teusagai göt, tapi ka lheueh meu'en Iblih. Ijak lé sabe-sabe idéh, itarek lé, itulak lé keunan. Imat lé bak jaroe, ihue lé ateueh odong-odong. Ipeutreun bak odong-odong, ihue lé batée iliek. Ipeuteungoh bak batée iliek, ihue lé u jeuleukat. Itumiet bak jeuleukat, ihue lé keudéh u lhok nga, itarek bak lhok nga, ihue-hue keudroe nyang buet. Nyan meunyoe hana tabatasi deungon ileumèe, itumé lé Iblih. Nyan keuleubihan seumbahyang jamaah. Na lam kitab Fathul Wahhab, ureuëng nyang hantom jak jamaah kareuna hana uzur, óh watée meuninggai susah mengucap kalimah syahadah. Ureuëng agam nyang hana uzur, na jamaah, han geutem jak jamaah, óh watée sakratul maut agak susah mengucap kalimah syahadah. Hék geupintat, lidah teugunci, kareuna gobnyan beu-o seumbahyang beurjamaah. Teungku, kamoe inong jeuet jak jamaah? Jeuet. Mang geupeugah ureuëng inong geupeugah göt seumayang di rumoh. Beutôi. Lam kama lom. Beutôi. Lam kama lom. Beutôi. Man kamoe jak jamaah jeuet, jeuet. Nyang han jeuet ureuëng inong nyang banyak godaan. Watée tateubiet binéh jalan barô tapakèk seuleukom, idong aneuk muda iduek ateueh tembok, at-iet-at-iet su babah. Nyan leubeh göt seumayang di rumoh. Mam nyoe reutak tanyoe watée tateubiet binéh jalan, ikheun lé aneuk agam, "Kami na haju, nèk nyang jak intat droe ngon teuk." Kon yue babah, ikheun lé ngon watée ineuk meusu babah. Bèk karu, bèk karu. Oh lewat, boh ka reutak tanyoe tateubiet bak jalan soe goda lom. Meuseu meurumpok aneuk muda takheun, "Dek, godain nenek dong." Item. Wah, ina item. Droeneuh mandum nyoe laita syababa ya'udu yauman. Cita-cita beumuda lom tapi han item lé. Tapi masa muda ka lheueh neulewati jameun. Ka lheueh rhot kamoe sigoe sapo lam blang gara-gara keucantikan droeneuh jameun. Ka lheueh hana teungeut kamoe muda jameun, nyang tuha-tuha jinoe ka lheueh han teungeut gara-gara droeneuh jameun. Tapi ka lheueh neulewati masa-masa muda beulia jameun. Mantong ôk meukeureupeue lagée parabola ka lheueh. Ka lheueh mandum nyan, tapi uroe nyoe tinggai udeb tanyoe lagée boh plam. Bék lagée udeb lagée boh limeng. Boh plam iteubiet bak-bak masam. Watée ka rayeuk masam bacut. Watée ka meugapeuh, watée ka meutapéh ka gadôh masam. Ka kuneng ka maméh, ka masak beureutoh maméh. Nyan lagak. Bék udeb lagée boh limeng, iteubiet bak-bak masam, ka rayeuk masam, tapot taruboh tapasoe lam keureutah masam, taboh sira jeuet keu asam sunti kle masam. Watée dara batat, watée ka reumaja mantong batat, ka tuha hana tobat-tobat, nyan berarti lagée boh limeng. Meunyoe lagée boh plam watée dara batat, watée ka tuha ka tobat, nyan lagée boh plam. Berarti maken tuha maken maméh, maken tuha maken toe deungon taubat. Nyan nyang lagak. Tubu ilallah taubatan nasuha. Beukalé, seumayang suboh dua rakaat. Teungku, seumayang suboh hanjeuet baca kunut, kiban nan? Neubaca doa peue nyang jeuet neuh. Rabbana baca. Nyoe masalah jih yue dong imum lé peurumoh. Kiban? Dong ju. Trok-trok bak kunut. Oh, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Peurumoh, amin. Lheueh saleuem seumayang ikheun. Iko Allah mahdina, ingat Rabbana. Kheun lakoe, ika hana katupat lom keulebihan. Keulebihan peue? Hanjeuet ku Rabbana laén. Hanjeuet ku Allah mahdina, hanjeuet ku. Nyoe barô ku seumayang kah ka kayue dong imum. Droen mak-mak meunyoe peureulée linto aneuk neuh nyang na seumayang, cara tes jih meunoe cara tes. Neutanyong keujeuet bak aneuk bék lagée Tom and Jerry droeneuh. Droen kon ngon aneuk beuseuring neuduek neucurhat. Di aneuk dara pun curhat bak mak, keupeue curhat bak Facebook. Droen bak HP curhat lagi sakit kepala. Ibalah lé ngon jieb ubat. Ka lheueh kujieb hana puléh, ibalah sidroe teuk ka muak plôk-plôk. Maka na umpu nyoe. Ci duek ngon mak cerita, "Mak, mamak kandong lôn 9 buleuen, mamak peulahé lôn, mamak seumanoe lôn 5 thon, mamak bi bu lôn. Mamak sayang keu lôn, mamak tajak u blang, mamak peuduek lôn teurangkang, mamak seumula. Akhé watée lôn klik teurangkang, mamak teungoh bagah-bagah bék rhot lôn lam ayeuen, mamak sayang keu lôn. Meunyoe mamak sayang keu lôn, nyoe meunyoe lôn mita linto, mamak nyang kiban galak mamak?" "Ilôn nyang na seumayang. Tapi lôn na kumturi mak sidroe kon kok brat ganteng, tapi hana seumayang. Embé kaya buoh peunyakét u rumoh. Tapi mak lôn kok brat cinta keu abang nyan." Piléh mak peue piléh jih? Iji peuteumé puhék bai peugah-peugah, nyang tanyong-tanyong sagai, "Adek sudah makan?" Breuh tai bloe. "Adek sudah bobok?" Panteue tai bloe. "Adek sudah mandi?" Nyang kueh mon yah teuh. Iji tanyong tok agai, lih tanyong ka lheueh. Nyang tanyong watée tanyong, "Adek sudah makan?" Keumang lé punyueng. Ci ingat keu ma, ci ingat keu yah. Nyang taingat keu ma. Ayah na nyang beungoh model jak keureuja. Cok cangkôi-cangkôi saboh beudôh jak keureuja. Geuharab cok uroe beuna puwoe nafakah keu aneuk. Tahu-tahu cok uroe keu nafakah iwoe, 6 bulan dipuwoe manyét ayah. Mandum nan óh taingat geumita nafakah keu tanyoe, geubanteng tuleueng, harab-harab geuwoe breuh, óh tahu-tahu diwoe 6 bulan, ipuwoe manyét. Maka jih tanyoe nyang na-na pikeran aneuk-aneuk, baik nyang agam ataupun nyang inong, taingat keu ma, taingat keu ayah. Nyan nyang peureulée taingat. Karena nyang seumanoe tanyoe mak, nyang tingkue-tingkue tanyoe ayah. Bacut mantong gadôh teuh gak seutôt. Sampai geujak bak rumoh, "Na taeu sinyak lôn, na deuh-deuh sinyak lôn." Nyan meunyoe gohlom meurumpok tan teungeut geuh. Geuklik geumoe ba-e, peulom na geuteupeue ié lam lueng kok le. Ya Allah, ho sinyak lôn, ho sinyak lôn. Walaupun terayeuk eunteuk jeuet peunyakét. Tapi teutap mak dan tanpa mengenal lelah. Maka jih lôn abang-abang nyang neusayang abang meutuwah, nyan HP droeneuh leubeh gét aplikasi nyan neureset ulang balek HP, beuiwoe bak pabrik julom. Makna jih aplikasi-aplikasi nyang jeuet keu online-online game neumeu'en nyan neuhapus keudeh. Sayang droeneuh, neumita péng banteng tuleueng lam blang, neukeureuja-keureuja pok padé, neukeureuja peurontok. Alèh nyan neubanteng tuleueng, neumita neurôn batée bak jalan, neukeureuja bangunan, neumeukat bak gob, meukat kupi, meurumpok péng, neubloe nyan game, neumeu'en game, nyan neumeu'en game online, neucok péng nyan mandum keu wong péng hu ho neukirém. Mak i rumoh hawa geusapeue tameurumpok pajoh. Aci meunyoe na hapus aplikasi nyan meurumpok gaji dari keureuja-keureuja, neubloe mi keu mak, neubloe martabak keu mak, neubloe makanan-makanan keu mak, neupeuseunang até mak, rezeki akan mudah. Meunyoe peureulée udeb lagée raja-raja, peulakukan mak ngon ayah beu lagée raja. Nyoe hana tanyoe keu wong péng hu. Boh lé pakèt 70 tulak lé, héh-héh lé wong péng hu. Nyang keujeuet game watée teubiet nyoe mandum game khém, sabab péng kok le takirém keu jih. Maka jih abang-abang ka jeuet abang meutuwah neusadarlah. Droeneuh ku puhék ban peugah bak na péng, i kamoe hék dua tulak hana lé péng. Judi, judi beurangkaban hai tem meunang. Sabab phon mula judi Fir'aun. Fir'aun phon mula judi. Maka jih hati-hati abang meutuwah ngon judi nyan. Han meunang. Neuhapus keudeh aplikasi nyan, neuduek bak keudè, neupeugöt mi, neupajoh mi, neujieb ié, neunonton bola siat bak TV, ka teungeut meudeh nak woe, neupuwoe mi saboh keu mak, neupuwoe martabak saboh keu ayah. Mak seunang, ayah seunang, bah inong wong péng hu keudroe. Nyoe hana taduek bak keudè poh 3 malam keunoe. Sayang. Nyang takot tageupinta, "La ilaha illallah." Jaroe meunoe. Ci lé bak abang. Al-luzumu kutumi'at, teuh nyang lazim diikot. Maka mudah-mudahan abang-abang, adik-adik beugeubri taufik hidayah, bék lé dalam buet maén-maén perhiasan. Nyang dara-dara saboh teuk. Nyoe inoe ka mulai-mulai culok-culok ulée lam tupông. Peue jeuet ka meunan ilée? Peue hana wawasan, mak sayang keu mak. Ah, malah ha ha hi hi ha ha hi hi. Nyan cok bajée-bajée, salop bajée-bajée, pakai daster, mat baki nyang goyang-goyang. Kamoe agam nyang nonton. Keupeue meunan? Padahai harkat martabat ureueng inong kok tinggi geupeuduek lé Allah. Tapi ka habéh neuboh-boh. Maka jih geupeugah lé Nabi, paléng le rot lam nuraka ureueng inong, paléng le rot ureueng inong. Ateueh tutoe siratal mustaqim, paleng le rot ureueng inong. Ateueh tutoe arah konda kalau meurot ureueng. Ateueh tutoe siratal mustaqim, paleng le rot ureueng inong. Lima sebab. Sebab pertama, sebab pakaian. Sebab kedua, sebab perhiasan. Sebab ketiga, sebab hana jaga kehormatan. Sebab keempat, sebab lisan. Sebab kelima, durhaka suami. Limong sebab. Maka jih inoe ureueng inong hana lé jaga kehormatan. Pakai HP, meunan-meunan laju bak HP. Kehormatan hana lé ureueng inong, nauzubillah. Mudah-mudahan ngon beureukat maulid nyoe nyang gohlom beurubah menuju perubahan. Boh ka lheueh sembahyang suboh. Sembahyang suboh dua rakaat. Hanjeuet kunut baca Rabbana atina. Nan sembahyang kan? Alhamdulillah. Rukun 13 padum boh? Hah? Rukun sembahyang. Rukun sembahyang 13. Pertama, wujud. Hah? Oke, wujud. Hawa tsunami lom, wujud. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukbir, peuet Fatihah, limong rukuk, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua. Duek sikureueng tahiyat akhé, 10 hasé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teurtib rukun jih na. Rukun 13 geubagi lhèe, kamoe teuntèe hai saudara. Pertama fi'li, kedua qauli, keulhèe qalbi rukun jih na. Dalam fi'li na sifeuet basar, dalam qauli na sifeuet sama, dalam qalbi na sifeuet ilmu, hanya nyang tahu Allah Ta'ala. 13 boh. Jeuet apai, apai. Insya Allah, nyang hana jeuet apai, tanyong bak aneuk miet nyang jak-jak beuet bak PAUD. Jeuet bak nyoe. Jeuet. Lagèe mak cit tanyong Nabi 'oh peuléh mong, ladôm hana teu'oh. Umi, na lôn Teungku. Nabi 'oh peuléh mong, ci neukheun teuka? Hana that kuteu'oh. Aci Teungku kheun nyang salah kupeugah. Bak tanyoe yue kheun. Takheun teuk Adam. Oh, nyan, nyan, nyoe Nabi 'oh peuléh mong Adam. Idris, nyoe, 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 nyoe. Nuh, beutôi. Hud, beutôi. Boy. Tang hana boy dong. Jadi, meunyoe nyang beutôi geuturi, nyang salah geuturi, nyan ka sah iman nyan. Walaupun hanjeuet apai saboh-saboh, kan? Tapi lôn yakin meunyoe mak-mak inoe mandum hanjeuet apai. Mandum jeuet apai. Jeuet nan Nabi 'oh peuléh mong, kan? Jeuet. Peue hanjeuet, ata-ata jameun nyan. Cak kali geupeuapai-peuapai jameun lé nèk-nèk chik jameun bak balèe-balèe beuet. Ka jeuet nèk chik jameun kok gak geupeuapai-peuapai. Meutanyoe inoe hana lé apai. Rukun 13 seumayang pertama niat. Qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih, kasad sesuatu menyertai perbuatan. Tanyoe Syafi'i niet dalam takbiratul ihram. Allah. Beuet jaroe na dua macam. Na teuntang punyueng, na teuntang bahu. Barangkali sah. Allah sah. Allah sah. Barangkali sah. Ya hana, Allah. Ya hana. Hana. Em thangkot jaroe kipah ngon gob tu. Ét meunoe mantong, ét noe mantong, udah. Hana beuet Teungku, sah juga mazhab Maliki. Teungku, takheun Allahu Akbar pat jaroe, beurangkapat jeuet. Ladôm bak boh pha. Allahu Akbar. Dari phon geubeuet ka geukheun. Ladôm siteungoh beuet barô kheun. Allah. Sah cit. Ya ladôm watèe geupeuék kosong, watèe geupeutrön barô kheun. Allah. Watèe geupeuék kosong. Allahu Akbar. Jeuet cit. Nyang ladôm geupeuduek. Allahu Akbar. Jeuet cit. Ya, barangkali jeuet. Kiban nyang galak, kiban nyang mangat. Nyang tapeutamong lhèe boh. Kasat, takrat, takyin, takwoe. Gabuek na. Hana, hana pun gabuek. Ha, tak teuk tawoe tu. Duek ju lé. Duek meunan kan? Pak, duek godong. Bukai. Itu teuingat ku malam nyoe keu ureueng kampanye. Tapi hana peue. Mungkin bunoe keuburu hana meuteumé peugöt lé peurintah geucok ju peue hana. Hana peue-peue. Tapi lôn leubeh galak lôn leuluasa peuntas mantong. Peuntas, leubeh lumayan. Tapi malam nyoe alhamdulillah lumayan, syukur. Terima kasih banyak. Cuma di antara kadang-kadang lagèe kulkas, dingin, sangat dingin, lebih dingin. Jadi na nyang leubeh galak lôn lom peuntas. Lumayan mantong ka jeuet meunan. Hana payah ladôm culok lôn lam cien, peubuet lam cien lôn. Na nyang peugöt layang-layang, peubuet lôn layang-layang. Laén peupo langèt lôn. Rupanya nyang, apa kheun ata aneuk muda gampông na, aneuk muda ladôm kreatif aneuk muda na. Ha, tapi jeuet cit lumayan. Cuma lôn mantong kureueng nyaman jak duek-duek lam cien. Na nyang peugöt binatang, ha? Ipeugöt cangguek, iculok lôn lam cangguek. Ha, na nyang peugöt unta, pasoe tanyoe lam unta, yue mat-mat taloe miet keu taloe unta. Allahu Akbar. Tapi malam nyoe lumayan moto. Mungkin aleuh ék nyoe hana treun lé sampai puwoe gampông ju. Oh, kai lé. Oh, ka lôn peugah tanyoe. Nah, jadi niat nyang tapasoe lhèe boh kasat, takrat, takyin sahaja lôn seumayang peureulèe suboh. Allahu Akbar. Bèk panyang bak bar. Ladôm panyang bar. Kana hai damang. Allahu Akbar. Nyampai kita bak sot. Panyang bak kalimat Allah jeuet, bak bar hanjeuet panyang. Allahu Akbar. Keuh nyan mahmus mangen biôk. Bèk brat that ipoh babah deungoe. Ya Allah, habéh deungoe babah. Allahu Akbar. Akbar. Peuduek jaroe ateueh jaroe lhèe boh. Saboh meunoe. Saboh meunoe. Saboh meunoe. Nyang lagak ata teungoh. Ha, nyang lagak. Meunyoe peuduek ateueh badan, dua boh Syafi'i. Saboh ateueh pusat yub dada, saboh tang jantong. Ha. Tapi bèk neupeuduek mandua boh. Allah. Bèk saboh, maklum peugah dua boh teuh nyang galak. Lagèe peuduek jaroe ateueh badan nam boh mandum. Na nyang yub pusat, na nyang ateueh pusat, na nyang ateueh dada, na nyang yub dada, na nyang peulheueh. Masing-masing mazhab, masing-masing cara peuduek. Payah tapeugah bak beuet supaya ureueng inoe ka ramé jak umrah. Jadi bèk watèe trok keudéh u Meukah geukalon gob seumayang. Paih binéh awak India. Keucukai hana sah. Hana sah gob. Itu yang aneh. Hantum, hantum, Indonesia. Indonesia. Hana Hindia. Merem-merem madam sapiah hantum na. Oh, hantum na, hantum na jak, kuaja jana, kupepe na, hantum na di rumoh. Ah, kuaja na, kupepe na, hantom na di rumoh. Nyang bèk nak meututoe ipoh lewat India nyan. Nyang peureulèe lôn peugah, nyang Hanafi peuduek jaroe di yub pusat. Ngom. Nya, Hanafi yub pusat. Maliki di pusat. Maliki na nyang peulheueh. Maka jih na lôn kalon seumayang ikeue lôn hana peuduek jaroe. Ilôn teuingat sabab ka lheueh meurunoe. Oh, meunoe. Oh, Maliki teuingat lôn. Nyoe meunyoe hatan tabeuet meunoe, kiban seumayang. Oh, tapeutupat ka malem gob nyan. Makanya tanyoe bèk salalu menyalahkan gob. Ileumèe nyang lagak. Maken le iéleumé, maken deuh salah droe. Bék maken le iéleumé, maken deuh salah gob. Nyan na göt. Maken le iéleumé, maken deuh salah droe. Bék le iéleumé, maken deuh salah gob, nyan tak boleh. Karena pakon, iéleumé nyoe na mahmudah, na terpuji, na tercela. Karena tanyoe lhôh-lhôh droe hana, lhôh-lhôh gob hana göt ngon iéleumé tanyoe. Asai kana iéleumé, sabe-sabe salah gob. Salah droe hantom. Bid'ah gob. Maka tak boleh. Nah, maka jih cari iéleumé. Lagée padé. Padé maken maso, maken meurunduk. Ureuëng maken malém, maken meureundah. Nyan lagak. Maken malém, maken meureundah. Lagée padé. Padé ka maken maso, maken uyueb aju. Ureuëng maken malém, maken meureundah. Nyan lagak. Nah, mana? Buka. Woe lom bak pertama niet, dua berdi. Allahu Akbar. Nyan baca doa iftitah sunat. Rayeuk pahala baca doa iftitah. Karena bak ujong na wa ma ana minal muslimin, hikmah jih jeuet tajaweueb lam kubu watée geutanyong, "Wa man ikhwanuka?" Toh saudara geutanyong lam kubu watée maté. Ijaweueb lé lidah, "Mukminin, mukminat, muslimin, muslimat," karena lam seumayang sering taulang-ulang, "Wa ma ana minal muslimin." Maka jih doa iftitah dak jeuet bék neukeubah. Malam tarawih meusigoe tarukon. Nyang dak imum, Fatihah, lagée ureuëng pajoh barorong seuuem. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ma imum tajam, tanyoe likot kiban hi tu. Pane na dang kam model Fatihah sit-sit. Baca tan lé nyan. Ladôm na nyang pabéh Fatihah deungon rukuk. Padahai syarat baca Fatihah beutudong. Karena hana item habéh keu teungoh rukuk nyoe. Na an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Peubuet ka uyueb. Nyoe teuk payah meurunoe lom bab-bab masbuk teuk. Meunyoe meusigoe takbi, payah pabéh Fatihah. Ha, teuk tanyong teuk bak Abati, bak Walid, nyoe tanyong teuk cara jih. Ha, inoe meunyoe tapeubuet bak nyan mandum teuk, han teumé beuet laén. Nah, nyan cara. Ka keuh Fatihah beugöt. Baca Fatihah beudeuh deungoe keudroe. Rukon qauli, limong boh. Takbir. Fatihah. Baca tasyahud. Seulaweuet lam tasyahud, saleuem. Limong macam nyan beudeuh deungoe keudroe watée baca. Teungku, ujeuen, teuta tiga Teungku, su seng neukira aju, bék neukira bak lôn memang rayeuk su. Brum, su seng. Nyan teuk na laén lom kaso jih. Cuma nyang padé peugah, meunyoe nyaman-nyaman beudeuh deungoe keudroe. Meunyoe deuh ideungoe lé ureuëng keudua meukruh. Meunyoe deuh ideungoe lé ureuëng keulhée hareuem. Berarti brat raya tabaca. Bismillah. Alhamdulillah. Maliki yaumiddin. Ureuëng keulhée ka ijingoe, soe baca Fatihah? Baca keudroe, wajéb deungoe keudroe. Meunyoe deuh deungoe lé ureuëng keudua, meukruh. Deuh deungoe lé ureuëng keulhée, hareuem. Maka dum tabaca Fatihah raya bisa meuganggu gob huköm hareuem, apalagi tateuk marcon malam uroe raya, dubna meuganggu hamba-hamba Allah. Marcon bebe tembok raya, marcon bebe drom minyeuk raya. Krupum! Tu nek lah, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rumoh meuyok-yok rumoh. Kaca ro kaca rumoh gob. Man la yarham la yurham, hana tasayang keu ureuëng laén, han geusayang tanyoe lé Nyang Maha Penyayang. Makanya abang-abang malam uroe raya, bék lé neucok tradisi-tradisi untuk teut-teut marcon. Oh, Teungku, nyang ka jeuet keu adat. Adat ipok huköm han jeuet keu huköm. Meunyoe adat hana ipok huköm, adat nyan jeuet keu huköm. Lagée ureuëng inong tuka batée kuneng, tuka payong watée uroe pesta, boleh. Mé ranup, boleh. Teukeudi tinggai ranup lam moto, bék sampai hana bi tamong rah barô, bék. Bék peutimang adat dipok huköm. Bék sampai kadang inoe ka beuleubi-leubihan lom pun bak pesta. Model sewa MC yue peugah-peugah haba. Peugah haba beutôi. Bék yue nyang kon-kon. Kepada bisan harap duduk di depan. Dan bisan tolong gendong sama-sama bisan. Nyan undang lom, singoh bawai lom keunoe. Ho siuroe ho aneh laju buet. Ho siuroe ho aneh laju buet. Nyang beurokon hawa teuh model-model nyan tan. Jinoe ka, sabab ka meudeue-deue, ka meudeue-deue. Lagèe ureueng jak bak kantô KUA nyang meunikah, ka meudeue-deue sôk bajèe keutat. Nyan di bajèe nyan pih uyuek paih jiôh panyang leubeh, nyan inoe keutat. Na nyang panyang nyan, ihu-hu lé ngon nyang likot. Tinggai lôn peugah hai cok nyang leubeh nyan limbot keunoe. Hana. Duek lam kantô KUA. Iundang tanyoe jak baca doa. Doa ka lheueh tapai dayah 15 krek, tu keunan peuet krek tinggai. Han taeu ka ikeue. Oh taeu tinggai ingat teuh. Sakeue meunan nyoe ban tapeugah man. Oh tapet ka gadoh ureueng. Ha tu oh lé. Nyan bak pesta jinoe kiban ka inoe buet. Ha kan kon buet lé, hana-hana, ya hana-hana geuyue tu kon buet nyan. Cit memang aneh-aneh laju lagèe tapeugah uroe 17. Pat nyang ka mendidik uroe 17. Ék bak pineung sôk lu puntông. Nyang duek ureueng inong lé iyup nonton preh teusui luwa gob. Allahu Akbar. Nyan jak beuet tiep uroe na. Igantung ayam saboh ya teuh. Ék dia bang buet ateueh tuh ulèe di gidong. Nyai rumoh geupèh ulèe limak sigoe pèp-pèp. Nyai bloh ulèe di teungoh na peue? Bak jak cok ayam. Jak cok ember. Ayam tarek tambang bak ureueng inong lom. Putôh taloe, lheueh ureueng inong lam leumong that deh. Ipeudong ilikot peue nyang na rayeuk badan bacut. Tuak peutok ok su that deh. Hai kon that deh inoe that deh gob. Ilong oh lôn eu peue jeuet ka meunoe ya Allah. Padahai kan meunyoe neukalon seujarah geupeuék bendera thon 1945, geupeuék bendera phon uroe Jumat buleuen Ramadhan. Uroe Jumat buleuen Ramadhan. Geupiléh uroe-uroe nyang mulia dan bertepatan hari-hari yang mulia demi geukibarkan bendera untuk menyambut kemerdekaan. Nyan ban untuk geumulia kemerdekaan. Dia rokok nyan lé. Pajoh keurupuk sadadong. Na nyang bungkôh ureueng inong lampang, yue beuet, yue piléh bak lakoe paih geutingkue ka peurumoh gob. Nyan keuh lé sinong nyang bang bèk neupeuleueh-peuleueh lé neubeuet julong ka beuet. Allahu Akbar, ka keuhong na doa peugöt lé. Makanya maksiet terang-terangan, bala pun terang-terangan. Sineuk inoe teungoh-teungoh tadum lé angén. Beurokon hana meunan. Beurokon meunyoe na seubab sibok lam sithon na tiga buleuen 12. Baca teutap bak yada, Allah bi teutap. Jinoe, tadeungoe tadum lé, uroe lé, nyang ka meundung, nyang ka lé ujan, doa lé. Abak inoe ka meunan-meunan. Tapingat-pingat, ikheun geutanyoe. Ka keuh, kiban tapeugah nyoe. Ka keuh maséng-maséng jinoe taibadat-ibadat, watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Sehat menasihati atas kebenaran dan di atas kesabaran. Dak jeuet maksiet taubah, bèk lé tamaksiet, bala Allah geubi hana tatu'oh. Hana tatujan, pajan geubi, kiban geubi hana tatu'oh. Dan angén hana meucéh laôt, lalang glé nyoe angén. Ho-ho tajak cit angén. Kiban aneuk peugah mandum, pat aneuk peugah, meunyoe kon bak Allah, pat aneuk peugah. Ya, man, taneuk mat, peue tamat bak u miek ayo, tamat lakoe miek ayo. Pat aneuk mat lom. Melainkan hasbiyallah wa ni'mal wakil. Serahkan kepada Allah. Allah cukup, Allah bagiku, cukup Allah bagiku. Nyan boh kai lé. Jadi, watèe tabaca rukon qauli beudeuh deungoe keudroe. Fatihah beupah. Nyoe dah sembahyang Fatihah beutôi macam. Allah. Bismillah. Alhamdulillah. Arwah ma. Arwah ma macam. Rakaat phon arwah ma, rakaat keudua arwah yah. Na nyang baca Fatihah teungoh seungop je. Aci ngieng kiban ka Fatihah. Huruf Fatihah 156 boh. Saboh tinggai bateue seumayang. Na nyang peugah 155, karena meunyoe tu'ét ma, 155. Meunyoe panyang ma, 156. Maliki yaumiddin ngon Maliki yaumiddin. Makanya hati-hati baca Fatihah. Nya, alèh nyan baru taruku. Abéh Fatihah baca ayat. Baca ayat nyang tu'ét-tu'ét juga boleh. Baca nyang panyang leubeh afdal. Karena baca Quran dalam sembahyang saboh huruf pahala 100. Baca Quran di luwa sembahyang saboh huruf pahala 50. Ya, lam seumayang duek pahala 50. Soe nyang baca Quran dalam seumayang berdiri, pahala saboh huruf 100. Soe nyang baca Quran dalam seumayang duduk, saboh huruf pahala 50. Soe nyang baca Quran di luwa seumayang, sara duduk, nyan pahala saboh huruf 10. Maka meunyoe seumayang, ayat beupanyang-panyang kana pahala beulipat-lipat. Tapi bék imum. Meunyoe imum jeuet baca panyang ayat, meunyoe rida makmum. Bék geubeuet. Makmum nèk. Yasin, nèk dikeue, ka meunoe-meunoe. Lheueh saleuem geukheun bangon, awwalu wal akhiru. Nyoe awai, nyoe akhé, beumaté ku han kujak lé keunoe. Maka jih jeuet keu imum jaga peurasaan gob bacut. Geubeuet, tumiet pih lagak geumubuet ju ikeue nyan. Teuma meunyoe leubeh gét cit beupanyang-panyang ayat. Aleuh nyan rukuk, Allahu Akbar. Nyang le bateue bak teungoh rukuk. Sami'allahu liman hamidah. Ha, meuhapit-hapit. Nah, ha. Nyoe ka bateue. Kok le meuhapit. Ladôm cit meuteumé cungke tagok likot lom. Peue ka lom, kok le bateue. Ureueng inong ngon seuleukom. Sami'allahu liman hamidah. Geupot-pot. Nyan watèe geusujut geutiek. Allah. Tadi apa jeuet ka tiek, kok khèk bèk salah. Bateue kan? Bateue kana meulapék, meulapék dhoe ngon seuleukom. Peue jeuet bateue? Kana seuleukom watèe neubeudoh ié bak thot. Keucuali dua boh seuleukom, saboh neusok, saboh neupeuduek. Nyan bateue. Nyan meunan. Lheueh nyan nyang bateue lom geumaro. Lom geumaro. Meukeujeuet meunyoe ureueng na jak beuet taturi geumaro. Sineuk. Nyoe han bateue sineuk. Hana meunan. Lagèe awak nyoe lam seulawah nyang preh-preh pisang nyan. Kok jai bateue seumayang. Makanya panjang lebarnya enteuk tanyong dalam pengajian. Nyan cuma sepintas saja. Buet tuboh limong seumbahyang suboh, luho, asa, maghrib, isya. Man nama an sholati au nasiha falyusalliha iza tazakaraha. Ureueng teungeut, ureueng tuwoe geuseumayang watèe teuingat. Maka paih jaga beungoh poh 8 langsung seumayang suboh. Baca kunut-kunut. Ikheun lé lakoe, "Poh suboh, poh 8, qada." Bèk neuseuôt bateue. Bèk teu qada, bèk seuôt bah inan keudeh. Seumayang suboh ilèe, sabab tanyoe teungeut. Ha, maka bèk sampai keunong neuraka wailun. Ha, alheuh nyan geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, buet tuboh kana limong, buet lidah nyang teuh limong?" Kheun Nabi, "Buet lidah limong, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Na limong. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kana 10. Buet tuboh limong, buet lidah limong. Ya Rasulullah, buet tuboh kana, buet lidah kana, buet até teuh limong teuk, manyak dekat deungon syeuruga jiôh ngon neuraka. Buet até limong, cinta lé gata limong droe ragam lam donya nyoe. Cinta lé gata limong droe ragam lam donya nyoe. Ci takalon na rôh lakoe tanyoe dalam. Pertama, cintailah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kedua, cinta Sayyidina Abu Bakar. Ketiga, cinta Sayyidina Umar. Keempat, cinta Sayyidina Utsman. Kelima, cinta Sayyidina Ali. Berarti geuyue cinta limong droe ragam lam donya nyoe. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad janjongan kami, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad janjongan kami. Monggo. Maka malam nyoe teumasok tanyoe mencintai Rasulullah. Maka tapeugah maulid. Geupeugah lé Nabi, "Soe nyang cinta keu lôn, sapat deungon lôn dalam syeuruga." Teuma cara cinta keu Nabi pakriban, Teungku? Cara cinta tiga. Faktor cinta tiga. Pertama, meunyoe tanyoe cinta, sebut-sebutkan namanya. Kedua, kalau dia cinta, contoh akhlaknya. Yang ketiga, meunyoe cinta, jaga warisannya. Berarti meunyoe cinta keu Nabi, ho lam jak sebut-sebut nama Nabi, yaitu salawat. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Baca salawat. Allah ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. Teungku, berarti kok le bunyi selawat. Yang dari Nabi nyang coh nyan. Yang dari Nabi salawat Ibrahimiyah atau lam tasyahud, yang dari Nabi. Nyang laén ata geutuléh lé sahabat, geutuléh lé ulama, geutuléh lé tabi' tabi'in untuk menyanjung-nyanjung Nabi. Maka banyak bunyi selawat, bacalah supaya banyak dekat dengan Nabi. Ureuëng nyang peureulée beudekat dengan Nabi banyak salawat. Karena Nabi bisa hadir watée tanyoe sakratul maut, Nabi bisa hadir watée tanyoe dalam alam barzakh, Nabi bisa hadir di padang mahsyar untuk menjemput geutanyoe geumé dalam syurga. Tapi dengan catatan, perbanyak menyebut nama beliau. Man ahabba syai'an faksara zikruh. Peue nyang tacinta leubeh le taseubut. Cinta keu Nabi, sebut-sebut Nabi. Lheueh maulud pernah perubahan. Ci bak abah sabe-sabe, "Sallallahu ala sayyidina Muhammad." Meunyoe mak-mak ayah tem saran neucot ôn jeuet. Cot ôn nyang meukuh bu mulod. "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Aneuk. Bak abah seulaweuet, ulôn lampôh gob. "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Nyang ngon ôn bak rueng. Banyak. Abang-abang juga sama. Ci neumé Honda dari rumoh neujak keudeh, ho neujak keudeh. Neujak u Jeunieb kah? Neujak ho neujak kah? Ci meuseulaweuet bak abah. Salatullah, salamullah. Paih göt. Takon jika kau bertemu aku begini. Pah meupak bui. Keulibui mé Honda gée bui meupak gob. Nyoe na ka jika begini. Apa seulaweuet? Salatullah, salamullah. Tapi inoe kan, tanyoe ka jareueng bak abah sambung-sambung seulaweuet. Aci meunyoe kheun lagu mupui teusambung. Nah kan? Asai na lagu bak HP mupui teusambung. Tapi meunyoe seulaweuet jareueng. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ka saru jih peue tajaweueb. Lam taraweh ni, lam taraweh. Iban le geuseubut Nabi. Teuduek tanyoe. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyang tem-tem seuôt. Dah hana-hana cit geuduek. Tanyoe lé bangon na kamé balsem. Keupeue balsem angén ku? Tanyoe kubuka puasa na keunong boh panah. Cok seulukom salop boh balsem. Ap, nyan keuh lom ka mangat. Nyang seulaweuet hana seuôt. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda-tanda ureuëng jahil, tanda-tanda ureuëng bakhil. Óh ideungoe seubutan nama Nabi han seubut balek. Uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi. Cukup sedih dan menyedihkan Nabi Muhammad di padang mahsyar singoh lagée buleuen malam 14, lagée buleuen malam purnama. Tapi tanyoe han jeuet takalon wajah Nabi, di donya kriet that seulaweuet keu Nabi. Maka woe dari sinoe bak babah peubasah babah deungon zikir dan seulaweuet. Nyan buet até. Lima, cinta limong droe ureuëng agam. Maka peugét maulud nyoe teumasok cinta kepada Nabi. Teuma Teungku cinta kepada Saidina Utsman. Saidina Utsman geupeugét azan Jumat dua kali. Cinta Saidina Umar. Saidina Umar melakukan tarawih berjamaah sampai malam 30. Nya Saidina Umar. Dan Saidina Ali, beliau cinta kepada orang yang dhaif, yang miskin. Saidina Ali suka memukul dia dengan pedang namanya Zulfaqar. Geujak Saidina Ali ureuëng gagah. Meunyoe talop lam kitab na cinta-cinta, na lhée boh sapo cinta. Termasuk Allah juga cinta kepada tiga. Pertama, Allah cinta kepada lidah yang berzikir, kepada hati yang bersyukur, kepada badan yang sabar apabila menimpa musibah, nyan galak Allah. Maka mudah-mudahan tanyoe malam nyoe termasuk ureuëng cinta keu Rasulullah dan cinta keu Allah, cinta keu Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Ka jeuet keunoe mak ayah teungku sekalian, jeuem bika poh 12 kureueng bacut. Lôn dari bunoe poh 9.30. Tidak terasa bak taduek-duek, tameudeungoe sikrek dua nasihat nyang lôn baca dari kitab-kitab nyang muktabar. Kadang na salah, na silap, teupeh até, nyoe neupeumeu'ah beurayeuk that meu'ah. Ka neupeumeu'ah mandum? Alhamdulillah. Neubeuet jaroe tabaca doa. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya keudua ureuëng syik kamoe, neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, neujadikan kubu keudua ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga, bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neubri beuseulamat iman keudua ureuëng syik kamoe, neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, neumudahkan rezeki keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurée kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang buka aéb kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang zalim keu kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirah. Ya Allah, neuakhé hayat kamoe dalam keuadaan husnul khatimah. Bék neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan su'ul khatimah. Ya Allah, neubri maté kamoe di dalam ibadat bak malam Jumaat buleuen puasa. Ya Allah, kamoe lakée keuridaan Droen, ya Allah. Ya Allah, kamoe lakée keuridaan Droen, ya Allah. Kamoe lakée syeuruga Droen, ya Allah. Kamoe meulakée bék neuadeueb kamoe dalam neuraka Droen, ya Allah. Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad keukasih Droen, ya Allah, deungon beureukat Ka'bah, deungon beureukat Madinah, deungon beureukat Masjidil Aqsa, deungon beureukat buleuen Maulud nyoe, ya Allah, neupeujiôh bandum bala mara bahaya beuncana keuzaliman, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak kamoe, neupeujiôh bala nibak rumoh kamoe, neupeujiôh bala nibak gampông kamoe, neupeujiôh bala nibak nanggroe kamoe. neupeujiôh bala nibak nanggroe Palestina, ya Allah. Syedara-syedara kamoe nyang teungoh dibantai, diinjak lé Yahudi, ya Allah. Neubantu, neutulông, neukirém teuntra-teuntra Droeneuh, ya Allah. Sebagaimana nyang ka neubantu, neutulông, neukirém teuntra Droeneuh watée prang Abrahah, meunan kheueh neuhancorkan kaum Yahudi, ya Allah. Ya Allah, neupeujiôh bala nibak nanggroe mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neuteurimong seumbahyang kamoe, neuteurimong puasa kamoe, neuteurimong ibadah kamoe, neupeumeu'ah di ateueh keusalahan kamoe, neupeuamphon desya kamoe, neupeumeu'ah murka kamoe deungon Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, bala nyang ka neubi neupinah, ya Allah, bala nyang gohlom neuneuk bi bék neubi lé, ya Allah. Bék neuseksa kamoe, ya Allah, neusayang keu kamoe. Droeneuh Maha Kasih, Maha Sayang, hana neupiléh kasih, ban bandum neusayang. Neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah. Neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah. Neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe trok keunoe deungon idin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droeneuh, ya Allah. Neupeusapat kamoe di yaumil midan beusama Rasul kamoe Nabi Muhammad, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe trok keunoe deungon idin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeurumpok syafaat di yaumil midan nyang sangat haru-hara dan duka cita. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم.